你是念华语教学研究所对吧？嗯，对啊，怎么了吗？哦，太好了，因为我想要问关于华语的道歉勇语，我想要好好学怎么道歉。哎，这是个很好的问题，因为道歉对很多人来说都不是一件容易的事，而且就是我们要必须先承认是自己的错。对啊，但是有时候也算不是自己的错误，但是还是必须低头认错。对啊，你说的没错，而且有时候为了某些原因，哎，这怎么说呢，不是三言两语或者是道个歉就能了事了，有时候还要就是说明原委，然后还要想怎么补偿方案等等。对啊，而且道歉会让我们失去面子，那除了拍谁道歉还有对不起，还可以说什么，然后这些是有哪里不同哦。 OK， 拍谁呢，就是它听起来比较随性，它就是像台语的，跟中文的不好意思很像，然后可以翻成英文的 excuse me，然后对不起跟抱歉就听起来比较严肃，然后也比较有诚意一点。原来如此，那道歉是不是要越低声下气越好？我觉得只要真诚道歉就好了，但也不要就是理直气壮的道歉，不然会造成反差，而且我觉得有点奇怪，然后听着也会很困惑。对，然后我也发现台湾人很常说不好意思，但是也不是在道歉。哦，对啊，不好意思是可以在像请求和拒绝时使用啊，像不好意思借过一下，还有不好意思现在不方便。那好，我懂了，这样真的好好用，所以这样我了解了为什么台湾人那么常把不好意思挂在嘴边。对，真的很好。Hello teman-teman semuanya, kembali lagi di NIA Global News bersama saya Sandy. Nah teman-teman udah lihat video depan tadi kan, selanjutnya aku bakal ngajarin kalian kosa kata dan kalimat yang berhubungan dengan pembahasan depan tadi. Kita langsung kosa kata pertama, yaitu taoqian. Taoqian artinya adalah meminta maaf. Taoqian, meminta maaf. Kemudian kosakata kedua yaitu rencuo. Rencuo artinya adalah mengakui kesalahan. Rencuo, mengakui kesalahan. Kemudian kosakata ketiga yaitu bucang. Bucang artinya adalah mengimbangi. Bucang, mengimbangi. Kemudian kosakata keempat yaitu mianzi. Mianzi artinya adalah muka. Mianzi, muka. Kemudian kosakata kelima yaitu cheng yi. Cheng yi artinya adalah ketulusan. Cheng yi, ketulusan. Oke, sudah tadi kosakatanya. Selanjutnya kita belajar ke kalimat. Kalimat pertama yaitu zai xian jin se hui, shui xi ru he hao hao dao qian shi hen zhong yao de. Artinya adalah di zaman sekarang belajar meminta maaf itu sangat penting. Sekali lagi, 在现今社会，学习如何好好道歉是很重要的。Di zaman sekarang, belajar meminta maaf itu sangat penting. Kemudian kalimat kedua yaitu, 道歉的第一步是坦诚错误。Artinya adalah, sebelum meminta maaf harus mengakui kesalahan terlebih dahulu. Sekali lagi, 道歉的第一步是坦诚错误。Artinya adalah, sebelum meminta maaf harus mengakui kesalahan terlebih dahulu.Oke, itu dari kosakata dan kalimat yang bisa belajar hari ini. Semoga bermanfaat dan semoga kalian semakin semangat lagi belajar bahasa Mandarinnya. Bye-bye!